Julius Caesar murata wake ari Brutus no rire oraga gore athire kugwa mwana wa murata ucio wa muthecire na kahiu Brutus agikuigire atiri ginya we Caesar agikuigire atiri Caesar igire ati gai ginya we Brutus nikio nyamu yetagwo Julius Caesar egerago number the last one arona mararigirwo atiriri where did this broad based government yokiraku etutirona go broad based government ire thoma ibukuria Samaritan wone ore andu aya makenda kuingata mea mautherire opposition leader gwika oguo na the last one lekora ibukuria ta concubine wa thomete ibukuria ta concubine ndirionete riu concubine ire hari muiretu wetagwo Ihuoma Ihuoma was so beautiful mudurume wothe ni amwendaga no ari wa kiero gitune ni aria moraga Kenya no ri siasa iniri ni tururi atiriri hari atongoria yothe ri no wa kiero gitune ati atonya mucie waku no nginya weke atia uharagane mujuga kiero gitune ri no wina kio thangi wa Mariamu ketukinyie hau good one ona thubu ni homokagwo sawa wacoka Naivasha mageithie muno no ngubanga muthenya ungi uriuka riu tuguka nawe okoro wathoma tugeturoretwo watho tungi tucoke turore tondu mundu uri utamikaga decision njega na gikuyu tondu tuhuritwo guo tatuburi twirore tutigatwarirwo ndathie guthoma ibuku riri tucemanie hoini mwiroreri hindi ya mohoro ma Inoro thaa 1 na Inoro thaa 3 Njoroge wa Githĩnjio kana umemerekia murihire thank you muno brother Mheshimiwa Karanja wa Mariamu ndereti oyu mapio sawa nashukuru sana asante sana tuma ni uguo